Puilano jotono no lamsogo hamjangma kotoma kokthai entertainment YouTube channel o ang tini norongni logi tongo norongni takhuk Sami Deborma tei ok koglobno sinai wngkha norongni bukhuk Pirikha Deborma hingke khnanya lesiwano singsaro naithok khumbubar motom bahai pirjago bolong gwnangwi motom bahai perkhogo bolong bongborai motom bahai manui berengo bolong sikla sasawi bolong khrango khumbar naithogo busubo tongo kholna hinkebo busu kholya hinkebo khasising srai mungsajak kuchuk kherangbar hapung thaisini tuibu buksini motomnai khumbubar sataya jungni sraimung kolijugo tongkhu singchani naithok khumbar srapjani si jorobai baksa nogurbai baksa khumbubar motomnaisi naithok khumbubar bufuru barui chano kholbo manja busuni bagui kholya hinkebo khapangde kobor chano kholnani sikangde babarai chano nasimbo tongya naithok khumbubar jorobai baksano kobonui thango naithok khumbubar